Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Badan Pengawas Pemilu Banjarmasin menggelar rapat koordinasi nang mengangkat tema Bersama Rakyat Awasi Pemilu, Bersama Bawaslu Tegakkan Keadilan Pemilu terkait penanganan pelanggaran tahapan pendaftaran wan verifikasi peserta pemilu 2024 di Five Hotel Banjarmasin baisukan Jumat 23 September 2022. Badan Pengawas Pemilu Banjarmasin menggelar rapat koordinasi terkait penanganan pelanggaran tahapan pendaftaran wan verifikasi peserta pemilu 2024 di Five Hotel Banjarmasin baisukan Jumat 23 September 2022. Rakor nang mengangkat tema Bersama Rakyat Awasi Pemilu, Bersama Bawaslu Tegakkan Keadilan Pemilu nang menghadirkan Ketua Bawaslu Kalimantan Selatan Azhari Dani ini diikuti unsur penegakan hukum terpadu atau Gakkumdu, tokoh agama, warga, pemuda serta jajaran KPU. Ketua Bawaslu Kalimantan Selatan Azhari Dani wayah ditakuni Prima TV memadahakan, Bawaslu siap mencegah potensi pelanggaran dalam proses verifikasi atau pendaftaran peserta pemilu nang kaya data ganda wan lainnya. Pencegahan yang dilakukan pun, ujar Azhari Dani, dilakukan secara preventif. Azhari Dani pun berharap peran partisipasi warga dalam pengawasan pemilu 2024 berjalan dengan baik. Cuman ya dalam konteks Perbawaslu itu kan berlaku hukum acara kami. Hukum acara itu tentu saja dapat mempermudah kami dalam melakukan satu proses pengawasan, penanganan pelanggaran, dan penyelesaian sengketa proses. Dan juga mempermudah terhadap pihak-pihak yang ingin menyampaikan laporan. Ya, tentu saja akses itu seluas-luasnya akan kami buka supaya dapat memberikan kenyamanan bagi pelapor. Ini bentuk ya sosialisasi kami agar masyarakat berpartisipasi dalam mengawal pemilu ini. Jadi bentuknya pengawasan partisipatif lah seperti itu kan. Apakah dia mau jadi pemantau? Kami sudah siapkan misalnya pendaftaran pemantau, gitu kan, yang nanti akan kami akreditasi. Ada sekelompok orang yang ingin mendaftar, silakan nanti daftarkan ke Bawaslu. Karena Bawaslu ini juga punya keterbatasan-keterbatasan personil lah sebagai manusia. Ketua Bawaslu Banjarmasin Muhammad Yasar memadahkan, rapat koordinasi ini bertujuan untuk menyamakan persepsi terkait penanganan pelanggaran pemilu, dikarenakan ada peraturan baru dari Bawaslu RI nang masih dalam tahap rancangan, sedangkan pola penanganannya berbeda dengan pemilu sebelumnya. Muhammad Yasar memperkirakan potensi pelanggaran pemilu 2024 cukup besar terjadi pada media sosial nang biasanya dijadikan polarisasi penyebaran berita hoaks, SARA, wan lainnya. Dari pemilu sebelumnya, kita melihat bahwa potensi pelanggaran sangat besar, terutama nanti di media-media sosial, ya, pemilu dan pilkada, apalagi nanti bagian dari pilpres dan juga pilkada, biasanya polarisasi, penyebaran hoaks, kemudian SARA ini sangat rawan, ya. Oleh karena itu, penting kiranya dengan unsur Gakkumdu kita menyamakan persepsi, sehingga ke depan langkah apa sebagai mitigasi yang bisa kita lakukan untuk setidaknya menekan lah, ya, dugaan-dugaan pelanggaran nantinya di pemilu ataupun pilkada 2024. Selain itu ada apa lagi, Pak, potensi pelanggaran? Ada banyak memang sebenarnya potensinya, tapi nanti kita lihat dulu Perbawaslu yang akan keluar rancangannya. Nanti akan kita koordinasikan ya dengan unsur terkait dari Gakkumdu, seperti apa nanti pola yang akan kita bangun sehingga mitigasi ini bisa lebih maksimal. Muhammad Yasar menambahkan, rapat koordinasi ini sebagai wadah sentra Gakkumdu menyamakan persepsi agar ke depan bisa menekan dugaan-dugaan pelanggaran pemilu.